Praise the Lord. I would like to take this time to thank the Lord once again for His love and His mercy. I would like to praise God Almighty because without Him, I can do nothing. As the word says, word of the Lord says, amen, that the Lord is good. Hallelujah. Taste and see, for the Lord is good. Blessed are those who trust in the Lord. And I would like to take this time to thank the Lord again. And sing of Vinanico, Rokobo, Kanakalu, Wabni Vinatakalu, and sing of Vinakaniko, Wabnatakanambuli Tamatanicalu, Wabnatakanambuli Rendininga Celebrity Tumbulan, Rokobo, Katsuna Turang, and sing of Vinanico, Wabnata Talangana, Bulan Vilutaki, Kereni Suchika, Sonaka, the Cavas in Vakalos and Salvatanakano, Andreva Navuni Ministry. Kerana vi ngomi kena vi sochi ni simu indai and omboten ni ndrona ingoma na ngumbul and singa bina kanikwa mene uroko bondo kana kalu na simu na indai mene mena una kiruso ta kini kirandin turanga na maramo dorgo kina waneleo usara bore na kata kapana kalu ana singa bina kanikwa mene lebna ngona lebna bosu romoda mbetene usata matangas chuni singa bina kanikwa lebna ngona usara ko masa kapana turanga kemuni na baruta kena kalungi baruta ka indona ele binaka indona ngone ele binaka na singo binaka ni ko me mai buke buke na buku ni kana tomani tu na taka ni kalu orida na nona bibu ki sarabagaliu na kana mai ingara binaka ni kalu na bibu no ke ni bibakalu tutaki na singo binaka ni ko kena libuna ngona na ondo lakabatunga na vibe men so ondo ndo nga laka ngonongo usabu ken bua usaka bua rendindi ko sarni laka orida na nona ala ko mokwa o libuna ngona mix tu na babi chi babalang hallelujah ninguna la ko mai kino ko orida ni bibu ki sarbali na kana tomani na taka ni turang na singa bina ni ko ni toko bina ko na so babalang kendaru feel la so babalang na singa bina ni ko emeni roko bondo kana turang na singa bina ni ko nona bibu ke na bibu no ke na nona na vibe mandanga hallelujah bibu ki sarbali ko na vibe na kena nonong do respond value na vai bokwa le no non do sengi respond o respond ko le no ne do taringo tal mo ko sa respond ko mo respond ka ngwe ta chu yo ba mi na naturani baru ta kan maram binak endine ni le no na la duru men ndendre le no na ni tunan tuindui sengi ka dikerusa binak sa yo emene le no na buli chungana bingo na ketenga le no na la duru mina na tonge tonge ni bula hallelujah discipline tekna bula o wabu na anak kalu ibu kena nugumbula nangono discipline tekna ibu kena nugumbula mutala beta kitali kena dona level merni masu baga lebu bingara baga lebu meni gay ibu keta langana nugumbula me ko aku ni tawo na bisiko la ko tunga na bisiko la ko tunga nugu baga sangara me baga dori na bingara ena singa bina kani ko na no ra singa ni ko ra no no kero bingara chikena ngo ora beta hallelujah they know how to speak and hallelujah every word, every second word that comes from them, you know exactly that there is a hook behind that word. Hallelujah. And I thank the Lord for giving me the opportunity, the courage, and the boldness to speak with them. Most of the time, they speak straight to you. Most of the time, they speak, hallelujah, on somewhere with that. And I praise God that He gave me the boldness and the knowledge and the wisdom to tackle, hallelujah, or to speak with them, to help them to live right with God in these very last days. Uba kami binakawa na turang. Kaya sangan na ministry ko siya. Sangan may damit siguro na singa binakanikuha. Sangan ni may, sangan ni tuyo ng doon mo, live USA. Sangan ni raw ni enduro na bito tiningaw ni Sal. Na bibawabuli din ministry ko. Bukya sarap akali ko na ngumbula. Awang bimbina na irombula ni matabubali. And singa binakani ko sa do nakaliw nakatakap nakalu usaro ko bondo kanga kena nakalu and singa binakani ko na tumaira e robing garabi ko reo batiki to toka kala ke bakai ko turangan ni reo ke bakai ko turangan ni to betra nongo bisolo kena na bosi ko kila na daba nakau ya kachu and singa binakani ko ya sa taurangan nakau ni kalu ng bulan ni bingaran amen ngau sarap na nungut ko may tabi ni may sarap na nungut ko ke ni berni utomano na USA ni simunenda obia listale na ngono semberni ulutukina na tinikay do so lukadiwa do nawanga bodo mo indela sa kaw na PC 121
ando don mo buka na wanga buka ngondo na wanga buka emen wanga buka ngondo mo abu buka kin emen nakalo angai thaka wendo na ka aboto ka rona singa sangai tukuna bia na marama ko thaka bana isu takana tikite uiko mo biso takama tum ka kun sombu singani mo sombu mbongani beta asingelo bana uti saranga kin ndona ndona minister mai Samoa wala kana bonwa kima mi wuli chiko kina Don Bosco na dani korni wuli e wala kai ai korni wuli sangai tukuni bia mo sombu singani ruona singa tambo au singa tambo ni ke bukan ka ni singa tambo ke ongele singa sombe na barwai ongele singa tambo tali Samoa uro ko bondo kana turanga ni singa binanga ni ko na usawa wa to na singa barwai o chiko boli suba sa rongo mai ni to sabi tarongi chiko sa buka na onga buka isembere chunga ni ade nanji yo ba na ka wana kalu na ka taka na kalu na lo me kino tinu bombo do rubi talo batake tinu batake ratu meli mbai maram sangai tu kono ratu meli mbai maram wana tinu bombo do buka mbute dona ka muri chiko na doro bongo ke baka ya la kono doro bongo na go buko sin kila na dabana sangai buki bo tinu bombo do rela langa baka sukan dende sangai tu na lesuwa na nongo kalu na kalu ni be uli ni banwa turanga na marama doro bongo ne na kalu ya baka mbule me nonga buko sembar mendanga ni ulak melom dene kina na wosani kalu ena charma ya ndolim berni ko kuni kuni take usakileiko berni ko ngai sudu mai sa baka tambuiko ali siku monora profit na kai be matan au roko au ndoka la betana kalu ena singa bina kani ko na kalim ata ka na kalu mana singa memene nangono sala ko mikina haleluya au chuko mai tabiuni au tukuna na bi baka mbula ni kalu amen to bingara to mai tabiuni lewnan rendre haleluya amen ni na bumbu ni bingara mi singa to so taka chuko na ni description fellowship lewna bossa ni mawini mataw lewna bossa bedal ngumbule lewna tamata ni kalu lewra ka me kito mito baro takando na bali me kito baro takando na puno enen dono me sponsor takana ka betini mai binga selew tal talanga siked sing ni som amen ya udaka taka tu matan tu som yo kongo haleluya udaka taka na lo mani bani kalu bi baro takana kalu ni bisi ronan dola ka ba tu miten ronan dola sa tamani blessing le amen ni singa binanga ko oro ko bondo kana kalu na li baro taka kondo na bali soma amen soma na kana ren soma na wai soma na bili au tsugo kina me mendo ba mama na mbaki no tsugo me tebun amen o no o lo me kina me haleluya me tsugo suba o saraba na ka le ba ka na kalu ene singa bina kani ko men me tebun ki to tsugo tebun ki kama na bali no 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 lo stali muri bu sucha mono lo stali no no ki to tsugo ki tebun na tini ka di na no ndolo kawal kama kina na bali o china yuda revival ko da kai ina foso amen ina GPH sani GPH kito listunganya amen no chinga vida nasinga kama na bali kito chuko kena kama na DVD na isulu ke au bonga na gita utara chuko na kabini singa na ibola tam wakatanga kina na isulu nga udamba chiko orto no turbo orto lela orto lela kama na kama ke singa talanga ni dona kaibo yo roko bo bab ni natana kalu me kama na bali meron to toki kena bali ndola kena ndona worship center in reketsi na mateni ko rosomo ena singa bina kani ko au baka bina takana kalu menangau na la ko mike meni la ko Samoa le sumai Vanuatu le sumai nangono chuma kina I Samoa na ungele chigo na dona matu bali orto lotu ole chigo na dona moter yorto lotu muslim amen nakali mo kita kapana kalu mike o sara bori na kata kapana kalu nangono chuma kina I Samoa amen roto ren chida ke to la kan Australia to lotu bata muslim bata haleluya eu matenga ni bulu se soma na soni ni bono chuken na idilo chuken ngai karoni bula sa rona bula sa singani som sangwala ngani singani som o kana bata kireto amen rosa kompil no rona tokai e vida ko sulle chuko betin dirto loto ba o ngalu tunga ndemu ba tunga to sa sulle kuna ren pero se ni klaro no eu kana chuko sangani somi chuko na kengo kana chuko bata kireto na toki no hotel toki ni motel au moade chuko sangani somi chuko rona bula amen na kana bangara itungan na alam bilis wana kalu intine ni le isang di raw na bingarabi mo Samoa no le isang sanga ni mawi tombal da ki tombal som au le sumai sanga ni indona ka le rawate kya le sumai no le sumai ken meno mai bingarabi sar haleluya le stali tabe ni la ko Vanuatu le sumai o la ko sar mo le bingarabi sar I riau ngonongo sabia ka me ke batsu ni ambak ni chiko ira o to kono ni wa watita kana marama na chingu meni na rono ndolu chini kalima ake obaka undina na kachini kalima ni singa kiro ba mau kina ba matani tu na kachini kabitu ni singa meni kiro ba mau kina ba lotu
hallelujah na kake de bagaro takana turang au bukan bote ko wa chigo bura meni ke ando taintale na vitala no meni reri kani va mautu o sima dalo va mau rao se sanga petenu sangasi hallelujah na ngono la mai kinan lo mani boy ni kalu meni sabatu ngare vinaka hallelujah ko baga bina takana kalu ni roni kawai tu mai nambula ni maramongo meni mai buke-bukean eni lako-lakongo bito ko ni sarwa kali boro ko bondo kana kalu ani singa bina kan ko bio kan lo mani ruchu mira amen kero chuo ino makasi hallelujah lako durumi na tongan rabu amen viendo ma do toki kan do na berri kero bawachi vendo na baki badada amen o cha sangai kero bangar vale meten do na rendre adika hallelujah sangai au toki sara weni makasi le chuo vale le weni makasi bangar vale tunga amen nge mani vitalo no taksar mton vi pakalo taki edaka mai mburi val amen o reo na irna kai reo anchina era nada non rakoro na rebusa na buriban vida chona wono chona koro chukin ndo vira na koro lulu ko le chukin na koro ndoi au ba ko ni bina kata na turang ani singa bina kan ko na buno le mbi chukin ndo na marama ngai sule ndo na vale ruba bi chin kero chukin ani singa bina kan ko ndo la tunga na lo mani vale ngo vale kuro vale sil le chona vale sil vale lai itumba ndo tala vale to itumba ro nsuli kin me kana bakasanga meni via lintu tuna lintu to itumba loma chukina ke baka wase baka room o mbuto na via vana room se tol na room lele ene singa bina ngani ko yo ba bina kata na turang singa lindo na kasom kero ni to ni rita nga me kero so mana lele dona singa bi sikupian ene dona lo mani vita bioka kero so tapata kina dona turang na lo mani vita bioka ndo mato bio na tatakos mono sakilanga kina tatakos betel mo do autal bio na to bale bala sabna ka tumdo tatakos nga metem ndo tolo na bilo kak tolo na bingar rabi no yung dondo nga libna ngono ndo bingar rabi chuna takasel mesa ngo ida kasel sango lako sango mur sango tali to bio to bio na tombal ane siko binan ko bugitan chunga kina ngo mulo bayang ni bio kani wata kina turang kroso tono no vita bio kro vita no via wombo te ben dona wali kro vita no o chini ro vita no to tal lako mai ano baru kwarta ka bi gondor ka au tunchunga bwa dikito baru bingar rabi chu to ka mai dusyo konto na vita bio ko sama tu to no ka tal busu chusar amen o ngule ta mu so tu no bi kamni ko lako mo ko dusyo bio na vita ko sama tu amen o singeli da buta ba chunga mai na singa baru na madro sawochi o changal industria talo ko endua menge matua na April sawochi praise the Lord amen go sama tu sartunga go saliri da uchimai sama tu no ko mai ke ike ni kanaken ke baka ni kana chui ken ro kanike ke baka sebon mundu ga kana tabio ronge me da buta tali na tabio ko ngeli bari takbi kamro bio kan loman hallelujah I see how God hallelujah I can see the hand of God moves in my life. Hallelujah. I can see this powerful God perform hallelujah so many wonders in my life in these last days. I praise God for this ministry, and I praise God for the mighty man of God. I praise God for the woman of God, hallelujah, mighty woman of God, for leading this ministry. They leading by example. Amen. Daga chuko musing daga chuko na songo lutungo obukan bota amen kasi ngani bibaro tek nakalo na vita bio dona ngono bisu ko mai enan dona alomani korro bisu ko dona toban satu ko na mai dona turanga tal la ko mai reda dona vita bio ngo na koronga onrega amburiban koronga amburiban tara bai sanandua amen mela ko ngan mesa paru lo kan vika tuno ko do to pato ko rapido la ko video do lo kan tuno na tengani bulu na sani bulu nga ando na vita vio kachukin tuno ka tal niliba ko ko na tunga kina ni samatua ninge da buta tuno ka pata kina uto kete talenga tungo tal o ningele ni bangata hallelujah ndo na singa kimami da ka ba ko chu sala ko mi ndo na turang ko turanga ni buno ya mburi ba hala ko mo ko samai tuno vio kere ko vio ni tal o sa kere chu ndo na ke muni uto tuno sa auto ta ba sing ndo no uto tuno ka o sa kere chu me vito kinu to tuno vio mo lo mo mai kere vi ke muni be sa solo tu vi ke muni na uto ke tangango hallelujah yo ba ni bina ko na turang ene singa bina kaniko ana karun da ka na kalu in this ministry hallelujah ministry ngango hallelujah o ba bota daga kina na kalu bi ba rota kina na kalu ene singa le solo wala ngana uto le solo wala ngana bal baletana nei la ko ke wa sanga ni join ta na ministry ngo o ba bota ga ndo tan tale na bon utukin
vio kan lo mani ni simran ko mai ba wat sibina le buna unar do ri na ni ron to tomba le batik renjin ra ri renjin para ri renjin dak bana unar ke ula ko na sto ga tu kunen do na marama mai no sur ke ka kwa o ko sang sino wat simya bet no renjin bul bul chikilom hallelujah ngi tun muare ke renjin to ke sino wat simya re na ngone hallelujah you look at her she's very young and you too old hallelujah bet ni ba tumbu kumito na singa simber ni tortor hallelujah tu no ko ni sa tu praise the Lord yo ba o bina ka bona klu hallelujah na singa bina ka ni ko ke wa senga ni mejun tan ni singo wa senga ba ta kan dona le bina ka sule na klu ke wa senga ni e ba ru ta bi na ka me ba ru ta na isulu dom batango sote amen isulu atang na ibaba amen na kali le bu ta ka bona klu bi ba kam bulai bi ba ru ta e bi so ta so na un sa do sanga sartunga sanga indo la ka ta kana klu enang on nisang lebu nang unair nan revenue wang kamay nasal ersando kileyoto memeni na water taxi may nasal ersando kileyoto ni gendo sompan bango sarong no sompan bango mundong ke baro taranela sa tunir tapa saraba watong amay watong okay sando total na wali mi kay masule ke utong amay dono dorbo lotu CMF wala ko tumena matakani kwa turang na marama kailangan na kalu duangan ng dola chuk menong tanga bondo menawanga hallelujah sala ka mo tunon revenue wanga sandon usombu mai bondo mena donan dola ro bondo me kinda dal ni ro bondo mata me kinda dor bongo ko do tantali so so lo tu bio kan lo man ko lo tu CMF na dor bongo lebna una kero do sota do solio ko chinan dol solio ko liman dol ni tu bone la sono one so mani ni ro bondo me kero takoso sono one so mani bondo mo chachi bete ni do limana ningan do chinikina na kalo ko bong sa chachi na wanga sa liman dola na chachi mo le sombu ina mata sawa usombu kina nimber nungai tomban muyata na wuno chukin ene singa binakani ko ronon dola mo takos nga wai lo manikor ene singa binakani ko ye libuna ngona na dorbongo do tantali song song luto o bakan din takakin ni lakolakon din ni lakolakon ko amen hallelujah this is what the man of God and the mighty woman of God always say. It's a move of God. Hallelujah. We can feel, we can see, hallelujah, in our naked eyes how God works, how God touches the heart of all people in every denomination, amen, to help us in whatever way, amen, to support the ministry, amen, to support individual, to support, hallelujah, na me bukia ng bulan, ibingaran, and the singing sa kalibu na kabina, and the kabuna turang, kinambula, and the singer binakaniku, turana maram, or ko, ruida na kaluna kali with the cow, and the singer binakaniku, and many of you bumbuli kinambula, and the singing that, hallelujah. You have to make a decision, amen, as the word of God says. I call upon heaven and earth in Deuteronomy 30:19, hallelujah, amen, to witness against you, amen. I put, hallelujah, death and life, amen, curse and blessing, hallelujah, and you have to choose, hallelujah, life, praise the Lord. I want to encourage your life, amen. We have to choose God, we have to choose life, because there is life in the word of God. When I come into this ministry, I see, I experience the power, the anointing, hallelujah, how God works in a mysterious way, in a miraculous way in my life and in my family. If God can do it into my life, I do believe, hallelujah, if you try this Jesus, if you allow this God to work in your life, He will provide the same to your life in this wonderful moment. May God bless you and, hallelujah, bless this testimony that you will hear from me.